Au mois de février dernier, alors qu'il était sous l'emprise de substances illégales, Pierre Palmade prenait le volant de sa voiture et provoquait un grave accident de la route. Un drame qui a brisé à jamais la vie de toute une famille. Proche du comédien, à qui elle a notamment donné la réplique au théâtre, Michel Larocque s'était muré dans le silence. La comédienne avait toutefois supprimé de son compte Instagram les clichés de l'humoriste. 6 mois après ce terrible accident, Michel Larocque est sorti de son silence. C'est dans les colonnes de Paris Match que la comédienne s'est exprimée pour la première fois sur cette affaire. Le problème est de savoir pourquoi il en est arrivé à ce drame, a-t-elle confié. Si est-il pour moi un immense chagrin, à bien des égards, pour toutes les personnes concernées par cet accident, a indiqué l'actrice. Cette dernière l'assure, son ami ne conduisait jamais. Quel que soit son état, précise-t-elle. Michel Larocque l'assure, elle a essayé de venir en aide à son ami. En vain, malheureuse. En effet, la comédienne poursuit, il a vraiment essayé et je ne suis le témoin, a-t-elle assuré. Mais nous sommes tous différents. J'ai essayé de comprendre, ce qui ne veut pas dire excuser. En tout cas, nous avons vécu ensemble, grâce au public, des moments exceptionnels. Point. J'ignore ce qu'il ressentait profondément. Moi, ça m'a rempli, ça m'a fait progresser. Si est-il pourquoi cet accident fut un choc si violent. Et de préciser, je ne peux pas agir sur sa vie. J'ai souvent tenté d'alléger la peine de mes proches avec amour et compréhension. Mais on ne peut pas empêcher l'autre de suivre une trajectoire dramatique. Pierre Palmade et Michel Larocque @TMC. Ça reste entre lui et moi. Si la comédienne estime que son ami a un talent fou, elle a bien conscience qu'il n'a pas réglé tous ses problèmes. Et de conclure, tout ce que j'avais à lui dire, je le lui ai dit et je continuerai. Mais ça reste entre lui et moi. Si elle a été particulièrement choquée, Michel Larocque n'a visiblement pas tourné le dos à celui qui a été son partenaire sur scène et son ami. Cheers.